mawhai ea o na ta sisiva pea a vea o e maupanga i po o malava matafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i asa umalo uolanga. I'll always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment as I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I ever need. Pe'ete mawhai ea o na ta sisiva pea a vea o e maupanga i po o malava matafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i asa umalo uolanga. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokulu amo. Ole, Jamie Langula Wanchi at Radio Samoa, the divine all the day, Aula, so tofi le dele fa tafiti unga wenga, jute ma faiva lo Filima e pe orga pati ailo to pa iamalo to malu, o lewas fulfitu la fa biru te te ni July se fulu. Fa ki fianga mai la se le fantu la tolanga I Samoa te tala tu wai, e le tanto ma futanga I le dei tai au fo.
le dei fo I tai au manuia le dei tai au matango fie o va I le sulu mai o le lai le dei fo I tai au tau mau ai sina ma whanawhana o le dei so tofi ia e pe o le tātou o le lofa malanga le o le tua mo na moli le whamana mo le whamtangi le tautua ma tawela le sunga le o ia ta vai ia va pe fo I le whionga ianga le walmana Natasha va e lua mai la vai le tai au sing le tai au po ana le lai le malulu ia se ia o dia mai se tenga le mawantu le o tātou ma tai le dei fo I vai ngō le tai au suia le tautua le whitalenga ia titia se ia o dia fo I le tu lai lua I le waulio le so ia talo sia o le daua maleifo mai whangunga leilo tātou taro fo I le dei tai au fo a fai foi o na lava I tele I tutula I malunga o le moenga I le se a whainda pe a fai o ua e penisione a fai e tele I penisione a naua le mawhaina e tu I lunga ma le moenga o le fisili a se a le mea wa le mawhai ai o na e tutula io e mo mia se isi alu atu so soani atu I atu oe ia le lei longo mai io e wa elanga fa kula kana ka wa pension e nga ora fa karkani ala nga luva ia so foi lele ia fiki le kom o I fiki le pension ia kala mai ko le pension e fa yela na fa tau fa ia na fuanga se fere selen ia wa foi le isi va ia so le so doi pe fa pe e te fie foi lele talala cash ia pe talala tupe o to le tono la ato na pa wa me fa te ai ia e mai taua leila o ato malau tupe na ia ton a fai ia e kote lau pe whaate lau ia e fai mai kango siaki lau anko kupe pe mo ia o ngai whaate lau ni mea ngai e umangi fo ua maola ua wako e fai lau whaata ia e koe se lau ka langa e ka kia I kou ia o me fo kupe le vai kembele ngai ua fai o la ko vai e ke ia I leo ale mea Ona mea ngai vai a koe whae ke lea u whai whaakau ngi vai kau. Ia wai e whai whai o lea nua kai whaakau. Ia e koe whai e maranga ia whaakau whaakopi kopi. I le kupere ngā wa koe whamele whaakau o le kako ainga. E whape ngā rwhi ngole mea. Ia e so ia ia. O le me fui ana ngonga kaka whai whaakau le mole I singa kai. Ja, en ik zei fijn, even gaan ze pikken kalielo zo. Maar wat ik kan die lele ja nou zo gaan pik ja, umala steak and cheese. Ja, even zo lokula ja le pikken en ik. Ja, nu vallen ja nu le even op van nou. Ja. Isi mereka na le anga fa penga di jo ni kai ora so ko ia anga fa kula kakala ia wa le fa yo vo ele a ori io ni ko le we ia Malaysia ori ia ma singa o fa ka ia kuza mo fa ka o mai ngo vo lu mar pik ai le pak ai or ke me lo fa le a lunga fa la ia a rua ko fa le fa me le kana la shot ala pa wanga mai o ele la varkup ia va fie ari ua ka unga ka so I fuanga I rei fo I vai tau ai pe ona tanto ia ai olo ia te o la vai ia lau fa soa ia malau fa te tau fo ia po le finga lau fa soa I le vai so ma le vai so pe sai mingi le siaso e lengi le siaso ia moa le siaso ia ua kele lau kupe ngai mere kua koe mo singa fasipovi po singa fasi ma moe la ko ia e fa ke a koe le manu luo le nei ia vai tau ia e fa tala vantu ia wana pa ia le tua o lo tau suina li povei o lola I so se fanta fai tau la glava e le ngante tono New Zealand fa pe foi e tro e mamau ma lo le te talo ma lo foi le ono sai e lo tau mi foi stemi ia ona toi poto le o le nu o le tua e le fai ungo le riva yasu ia e pei lava ona tātou māsani ia. Te māma tina mātua a la usu mai lava le tai au pō, ia e te lotu mai I le lotu le sauni e le sunga le wao. Ia ma a matantua I lava malo wasu, malo, wa mai o lua, wa mai o e, wa mai o tau, ia waingu ka ko fuala. Ia le na, le nei, a fa mai alfo mai e kolu, ia wala lua I. Ia wala mele ia, e kinga inga ngai fo mai au mai le kala vai ma mai fuala ia enga ngo o kwar fa mai o kere fia ingo fuala nga
Kui fonga lango he yo kere ingu fuala aunga. Ala enga ioe marfa maungi lumol fo ma ioe. Lela urakulo fale ingu lumol fuala. Ia tatu won sa inu fuala ia wa foi le ngano lo nga le pua ar kere ka usanga wo mavai. Ia melo lo voi le lo fasi povi. Pa malo si mela ia ingu ka ko fuala. Le malo si lo ya talo si ole dai wa so long le le foi nga wenga le dei tai au le stufi ina wa mai on momolina ya lo mafana foi anga ya tu ya onga ole dei so ya to ya ni mu tai au ya on koma foi la ia le fai ngolo be ste si lo fio ole mele wa ye ka ko weekend mele wa ye le vai ta soli se pia wo popo ke ka ko weekend pia ka nga makar ka ko weekend foi le asfali le asko nga yesa fe ko ifo e wa mele inga nga asko nga ia fai fe au asa fai le loku ko a maka foi le sunga fu ai pia mang ia le yo se so foi le ka ki komala kiki ia mang ia wa i se tu no la wa la to fai le dan tu lang le fa pu wa so fenga with Sau lava mai lea sunga fua umanga luenga le stofi ia ona e malolo tu ile le swalile sto na i mala sa ko a makavu ile le sunga fua ia e pangale io ai lunga ku puse me fa penga yang usila ia mi se ole fa le tonu le tanto te ba ainga le dei fo i vai tam ia o tanto tu lanta fo il fai un ole yaso pa tangi le lo fo le tu le wa makua manga ia le sulu mai ole la ele ding foi taiau e tuinga taiau la fa pin e nga ile fa yo la tanga ma ave tau I faf wa le te va i tu faf ia ua mangifi mai mo me o au ia sa fenga solo ia a ole sulu matango fi mai o le la le wa makanga mangolo ngole wala le sa susu ile to ulu mai fo o wanga va pe fo timunga le na tanto moli mawina ile aso ana nafi ai o ana nafi ole a le to e magwa mai le ia e peifo le soeli koe maua kai au le so lona winga ia e tutula ina ilunga ma e alu ia mata lo tai au le sto Le I whainga tā ona ia whaatofa Le I malingi foi ona lui mata pe aisea Masalo ai ona ole ona matui tui ona tina Ua mafuai na le
tau nu umai Loretta ili fale, ili te au le tasi ili vaveau. No leka, o fia sa e ai. O le wakale kasi le vaveau whakoa e kaungu umai le fale. Ia e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fia sa e ai. Sa uia le whale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai lewa e mai fo i. Ngā ko vili whaakoru aku, ai sanga le kari ai lau California. Si e kilo nge fo i mi skol nga e vili mai lea. Ia o lau o momoe mōli mangawa si au whaangau. Ia o le fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, o le kasi le lua le kolu lau pepelo. O koe o mi fo i au masingi wha mau kupe. Wha mole, ioe, wha maangalo mai au, ua o mga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani ili mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, o vai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaawetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, ua o maua le fsasoani e fafoa ilo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veli le mapu mai a, o valu salau lua tase lua lua, o valu salau lua tase lua. I love you, husband. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha, ua umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e la i titi tele. E le au toi whapena mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga o na lafo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau 5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tātou papitoa nao le 5 tala te tongi pia whaonga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tātou direct transfer te posi mai ai au tupe le tātou account ma whamoni aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la foino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi no pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino umai tātou au nanga ole isi pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se vahenga ni usila yo tātou lala, o lo awano fo yo tātou ofisa yo tara mamangele, pe whaongale Pacific Easy Mobile App, bo le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai sili ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tale penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau, o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, varu wha, Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iai lau nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu, wha valu tolu o le tua tusi, tolu fitu 5 Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy.
my uncle and my mommy, oh sister, oh brothers, yeah malmako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying, Moana. Don't you ay younger to me, I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, alright. Moana, Moana. The children are crying, Moana. Don't you ay younger to me, I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'ala de la ve. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ay younger to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ay younger to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you ay younger to me, I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. So whakamali na o le whiunga ia whana na Jerome Green le ni vang o le tai aumala na pese e le tamaita ia moana whamai ioi e le ai ma se meke poleli moana just bring me the money to give the whaala vela ia baua ngā le me po i mo mia ka kupa bring me the money ia avi oi le whaala vela Ya fefo nei te pisi ma e to mumu i le ni vaenga o le tai au po le ale to e ngā whana velave nei te vivisia ya o le bepi to isili o na tawa to mumu ai awal leo tele ma to mumu ma e alu e whai ai awal ko mumu ma e ngofongofu ya o le kofianga o ka kowe pi o na masania i o na whape mai eini ya o le kofianga o ka kowe whai whana velave ya ai fu i le whainga o whaala velave i lunga o lau whaasoa ai le whape fui lele o le a whaia tu lava malau se le ni le na whaanganga i au fuafuanga o le riveas o nga e alu umale avele ave umai e le ngā kupi o le whaala velave ia ai paha i lo malau pakeki e le sau le whaala velave e whaakau mai le mea ai aka mai e le sau fui le whaala velave e sau e tutongi lau pili o le rā mea i se e lunga la vai atu o ele fa so ma le fa tata a fai o le fa la tau o na fai ia o na fua le luma fua i tua fua i au tafa pe e afu e te ngā fatia o na fai ia pe o le a seisi a wala me fai o na fa tino ai ia lo fa la ai a wala nei a vea le fa la ma mea o le a tupu ai ma le fa la le tau a inga o le ale winga o le ngaka ia pe hano fai atu aua le avea le whaala velave a le tau ai ma mea o le ale a aiaisi au whana ia a wai le sau a le whaala velave e sau su e mai se whalawa ka mi e le sau foi a le whaala velave e sau e kokongi le whale pe a behind e le o le beana o e te tango e whai pe ma whai o na e ngā whatia o na whaatino pe le ai a wai le o whaapea mai a le whaala velave toli se kope mai lau lima se lau ka lau sa ngā mea le e utei loa fo i te tonu o nisi o ainga
E le tau ai ngā leo fo i le ese lo ta fia wha longo. O le kua i ngā leo le wha pia mai. Ia, o lea e whai le kako wha le lawe. O le sokanga o kako, bla bla bla. Ia, ai, o le ma fau fo i le avi i se tātou so soani. Ia, o na sawa i lo le marasi u leo ese le matango fio le kua i ngā si u leo. Ese lo ko fia wha longo le kua i ngā si u leo le wha pia mai. Ia, pa ia ka ko ai o le mea ki ngā whakia ia o le mea piko sili ngā o ngā kau o i koe ngā karangoa ia e uso ai loko fia whai melele ar koe ngā sa o ngā voi lele sa uewa mai ia kāre wha ngei le fiafi ia ua maua mai lau lima sa lau kāra au o moringa li fasala ngar ngu wari mari kumalo ari nga ko nga me va penga fa yang ko i fo ye wa i li shu tanto ai nga va penga fa nga ka ko sa nga me e tu u mai le pule fa italiano tangata awa o la wa mala mala ma fo il sa o le ainga po mantai o le ainga le fa ya le sa nga me e ye ni si malo lo si to ma ainga e ye fo inis ia o le la ko me nga e fa la ve uma e fa ya ko lo fa mai Mali, ua sini ai la le sa o ma makai e whaia ia upo le ainga, na whai mai whapena, ia o le mea ki ngā whakia, ia o le mea ngai e kape ngai lo kako sa, ia o ai la kako le a le fia whai mea fia o nai whamai le tala, le kala fia le ngā whamai o le mea e te ngā whatia, ia o le mea pito silina o na tāua, ia wau ke whai e le kai ango mai le whaala melawe ia tātou le vevesi e su e solo le me avi o le whaala melawe ona umalo lea ona ave le se le ni o ave lau sao ngā mea ia o ngā e sao lea ua whewhe ke au ka wa e fia o lau a ka wailo i ngoa i o ia e o mai le whale ia a lai popula mai mako ka mai ma whai mai o la ka ko me ai yo ai o solo lo fari mai ai so o mo fonko ai ngalela ala ko ai fu yo ya o le mena to mi te fa o le tilo mai anta tu bantu po le ale me o le afai o le afo ile me ai o le afai le fief yo o le afo ile fu fuanga a lo la vai ai o le afai ile da ten ya o telefone atu a me o te fa tau nga vale fa la fai o tanto ai e kofu a kako ia ma fa la vale fai le va yaso ma le foi va yaso ai ole alu i luma foi le ole afo ole le lenga o tanto ai nga ma tanto fa la vale fai e se le bane ia ole bena pe a fa pe foi le foi mai le kala ia ole kako sa onga ia ole mea la va nga fa kiele ainga awa o le sao e anofa i lona ai e fa pe ngā le whai ngawanga mea awa fo i o lai fa polo le selingi e le sao awa i e fa lawe ni ia mai o i e fo e tele lawa na i e fa atoa ina me ne i o selin e fa pe ngā le whai ngawanga kako meari ia o kako fuila i e misi fa lawe kasi rua ko ua kolu au memis se kau fai me le fa la longa fa ai le va pe fai a kolu ua mis onga e fa pe lo le longa fa le ai ka ko fa misi e pe va penga au ele ai e misi el kalasi o eri e fai a lo fa corsa ia ko fa pe vo male ai nga poco son le ngari le finge o amelia ri masiaki ri e makua le wo fai so o vo ia la miola o fa ko cosa nga me fa mai mali io o sa o le kala le skoina mole ali siongi e makua le ko o fia se mali ko vai mai la wala la mai fa fusi o mali el makofuris Lenesia ava Janavantul de ya vaing all the time mana yo sangi pepe tu sao mai Brisbane outside Lian tapu topo ja wat before je vier topo maar fono pati lua manu vai junior tu vai singano
Ia maruia le mai mo ina fo tātou tāmasanga o le ipola langi o le tālonga o le soka. Pingo na whaanga solo. Le rifo i vaenga o le aso. O le wan joe sfulu rima mla fa miru tēna tāle o le tūlai sfulu matas. Jans fu tasi o nei whafunga le se whapoponga. Tala i vei whanua tala i tālonga le ngara Peritania. Tangi le ya o ina le manongi o funga la au me o le whaai ai Samoa o tama whanau nei ti o le toia ina pe po a patita oto ilo nala sa tau si to
Valley now young Ruby letting bang all the time. Oh, yeah, Malapese now Mati Langonda. Feature life of Miducho Turner Tale late July so full of Jasia fell of joy back to my letting bang all the time. The two on the radio Samuel Jassi Liba even told Amoya Kilani Lucilla man all the soy form of we Malalang Yamba Opishidum all hour. Yeah, let Vanjalvanti Yansi the Panti Avisoli Mavjobay Waikato. Ambulatory Rivang all the time out. Oh, I'm a town yan to 2,000. You're now one more seen a Marcella mail team. Yeah, if I'm Taylor Mount to my Sam more, if I'm Taylor Mount to mail all the time to one I live. All the Tassi on the Tessimal Tassi fan more. Yeah, being on so I, yeah, Upoluma survive Manonoma Apolima Ile Malosi. Yeah, only Tato Bowl and I've at Sala to wait Tato Fat Salalunga. I were my little tour. Se Tassi o to Manu. O le tula fono I tono le Tato to do Samoa. O le ansona dafi na whapelea o na whaiai ia le sauninga. E taulunga ai le tautua a se tasi o whamasino o le whamasinonga maualunga I tutono o le antunu. O ia foi o se whamasino sinia o le whamasinonga maualunga o Samoa. Le fionga ia vui Clarence Nelson. Ia e lua se fuluma le ono tausanga o whapelea o na avea o ia ma whamasino I tutono o whamasinonga o le tātou o turu I Samoa. Ia, sa whapelea o na avea o ia ma whamasino o le whamasinonga whai tū mā lo, mai le tausanga I lua afe. Ia ma sa whapelea o na si tialo na tūlanga I avea I ma whamasino o le whamasinonga mawalunga ia te sema o le tausanga I lua afe ma le ono. E le masino no vema I le tausanga I lua afe lusu malatasi. Sa whapelea o na filifili a I le fionga ia vui.
e avea ma whaamasino sinia o le whaamasinonga mawalunga le tutonu o le tātu tano. Ia masa whaapelea ona ia o mia le nā tofinga. Ia po le dāwhu i tūlanga se ia ulia mai le masino iuni i le nei tausanga e lua wheluas fulmaleono. E nā tausanga i tele sa ia tautua ia sa mua ma le whaamaoni. I ona tofinga e pei ona iai. Ia mai sa ia santu sia foi lona swafa i le tala whaasolopito le tātu tano. I le tausanga e lua se fulu ma le wha. Ina ua tofia lea o ia e avea ma se tangata Pasifika mua na filifilia lea i le komiti ma lo au whaatasi e silsila i le tūlanga o aia tatau ale whanau e le ngata ina mita ai lo tātu o tano ia ai whapea fo i le atu Pasifika o le komiti lea le United Nations Committee on the Rights of the Child. Ia o lea la ua malo lo mai nei ngā luenga, ia le fionga i le li whaamsino sinia, ia o le whaamsinonga mawalunga o le tātu, tano e le o au fiai ina, ia tausanga, sa avea i le fionga ia vui Clarence Nelson, malo ia e le ngata i Samoa, ia nisi foi o tunu sa whapele o na tautuai, a avea o ia malo ia, a e le avea ma whaamsino, o le tātou whaamsidonga i Samoa. Ia, tauta ia e lau fionga vui, ma lo le tautua mantavela i lo tātou tunu i Samoa, i le tele o whaamsidonga sa wapelea na e ngalue ai. Ia, mapu mai ala ia le whaisina mano longa. Ia, o le nao le a whianga iai. Ia, manisi fo o whaamsino, ia lo tātou whaamsidonga i Samoa.
In this update, Nationals pledging to campaign on giving households loans to help them make the switch to solar power. Here's senior political reporter Azaria Howell. The party's announced it will introduce a home energy fund offering low-interest, long-term loans repaid through rates, so households can invest in things like solar and batteries without big upfront costs. Energy spokesperson Simeon Brown says just 3% of Kiwi households have solar, compared to 1 in 3 households in Australia. The party's also backing RMA reform so rooftop solar panels can be installed without a consent. The lower parts of the South Island have been hit by snow, ice and thick fog, closing several roads and schools, including Arrowtown. NZTA has closed State Highway 8 between Omarama and Terrace, including Linda's Pass, as well as part of the Crown Range, where several vehicles are stuck. There are road snowfall warnings for all of the other South Island alpine passes. Met Services Heather Keats says the southerly weather system's moving north and bringing more than just snow. It is looking pretty messy, with Wellington and parts of Marlborough expecting southerly gales gusting 120 k's from tonight, and strong wind watches also scattered around the country. Both Inter-Islander and Bluebridge have cancelled today's Cook Strait afternoon sailings, as well as all trips tomorrow. Some Waitaki residents are calling a potential rates hike a disgraceful insult. The District Council scaled back a possible 22% rise to 17% after earlier consulting on options as high as 45%. More than 5,000 ratepayers have signed a petition against the proposal and will be rallying outside the council building in Oamaru later today. Meanwhile, untreated wastewater is again being pumped into Wellington's southern coast as heavy rain lashes the capital. Wellington Water says it's likely to be coming from the short outfall pipe at the failed Moa Point facility and around the coastline. That's news. In sport, a sombre feeling for co-host Canada after a 2-1 loss to Switzerland in their final group game at the Football World Cup in Vancouver. The loss means they'll now have to travel to the US for the next stage of the tournament rather than stay on home soil. Coach Jesse Marsh has summed up his emotions. I'm disappointed that we weren't able to get a win or a draw today to keep us here. I'm so thankful for the energy in the country and certainly in the stadium here today. But we're going to go to LA. The Silver Ferns will meet Australia in 4 tests across 10 days in October to contest netball's Constellation Cup. Auckland and Christchurch will host the first 2 matches from October 18 before tests in Sydney and Melbourne. After a drawn series last year, Australia won the cup in extra time. That's sport. I'm Jodie Gill. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo mau te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe fa fo lau heat pump, fai sau dick, fa ka peta lau fale. Fab so ta imai le living space. Fai a 4 quotes, mau le so soani ilu finance, ele ai se deposit. Vili mai loa le living space, ile o valu se lau, 5 faono, fa valu fa, o valu se lau, 5 faono, fa valu fa. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's spouse screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Au kilani saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moi moi. O tele ta vale matango fie fili mai ai, tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai i le ovalu se lau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau tāwani. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo.
Radio Samoa. Tasilima tu. Amo.
So whakamalia le la oso bandi le vaingo le tai au ma le pese whamai e oso a e pēr le la. E ui lava iaia so fui lele tātou te whialama iaia o lai tim. E ama tō whātou tau sa vili po le lava le tūlanga iai wingo le tau. Ai olo oso pēr le la. Wa o le la hi tua tō fui lele o le tātou lano lang. Ea ai o luma mai o le la, o la iai au ia e pupungi mai ei le la, pe awa pe fui le. Ea wa matana tau deilo atu fōlinga mātango fi o le la. E le sawa ia le timu ma le malosi o le savi. I le taimi ma le fui ting. Ea, o le tai au la ni, a fai o le tai la nei au kilani. A fai te fai mea te au e tele o va ia le la. Masano la e se pa ngekanga ki iai. Mazalo e se address ngai ki fua i lo le loa ko le la so le oko kansela inga ma ka ngofi ya lona se sulu mai le dei fo I vai ngole tai au e maua I tanto si na ma fana ya joy ma fai fo I ona tauta wai fa fo an tanto tanga me se fe mai ele da se le ni jal wai ole e le fale tana vala va fa mangoi la tanga me ya wa e ni se tanto Kama voi lele e musu ke le se lava lava e pai tono le potu tana lava. E ai voi ni se tanto ainga e fa pouco. Fa pouco voi lele fa mai. Ia se kolu aso. E kolu lo aso e la a kui kore poku kana lava pe ia e tako e se kamera kapiri. La ngava ngava foi singa o mio ka ki ka ngame. O le mea larea, ia e tau ana whaia tātou tanga mea, ia so e whai ai, ia pila ona iei le aso le neipe a whai o nei te whianga iei, ia ma le whantu ai ngā tausi a whai o nei te no fwoi le whan, ia me kere la ala ai whai o milma singi ka mea, belo iei kong, avi ei singa pauka, avi ei singa vaila a, whakarikari la ikikira, ia le maingu lau ki, ia ka alo sifuru lua, ia luro whakaukau manau ka ngā mea, ia a fai fo e leise wai a tau lava ifa. Ia na fo e maua ko me fo e o ngai ka mai. Me vala fo e kau wai lava. Fai ana tu ia utafa I le pito I tua. Ia a maua I masinga whasila. Wai pa sa vili ka manga mangolele utanga mea. Pea fa pea nai fai mai halu siaki. Nge kiwa koe kimu pisi ku iele kimu koe suai lava. Ia pe o ngai paolo. Pauana me ia maua singa savi. Ia e pa sa vili ngā lau tanga mea. Mamango lele. Ai fa pe foi lele ki fa karikari ya se I leo o akule la le menga ki ai le kai la nga pikong. Ia pole na va ngol fa. Olono wi. Ia ngai ki ai si mai foi lele ki fia lui o le fale fa ye te tanga me. Ia e fa pe na la va. O fa pe I mai te tonu o tanto mau te malau. O le ale to aina to ainga mafana na ye lo fali. Ia polo monta polo lawa I le po. O lo I le su enga o lo fa pe mai ai. O nisi o ainga. O la to monta malawa. O atu I le fiafi. Ia ua fa solo atu I lunga. Nga I le vale o le sifulu valu nga I le lua sifulu tike rile manu lua tutonu. O monta malawa.
o le makwa malulu o ngā mea so. Ia au o i le tai au, ia o lai fio lolo le malulu, i le teimi o le au, ia o la fu i kau fio lolo. A o le fia fila fa solo atu i le po, pa mai makwa malulu, pa mai amanga pa mai fafu i lo atu le sango le ea fu i le lei fafu. O lono winga, o le makwa malulu wala o lo moto, ia po o lo lawa. O le tausanga na sei mawai antonei le masino yulai. Le na wha maluina i le tūla fono fu i le. O le tūla fono na, e te tau na mai ala masino yulai, pe au li ala masino yulai, o le lua felu sumali. O te tau na uma o na whai, ia kako insulation. Ia po le tuina le o momi fu i e te tonu. Ia po lalo tātou whale malunga le wha alo pe a whaiele i whaia momua. Ina ia tau mawhanawhana i tono tātou mauta malau ai misi ala. Ia tātou whale mautongi a whai o lou lava whale. O longo winga la e pule ala o e pole an koe ngā maali pe a whai. Ia ole na hele i whaia iei se insulation. Ai a whai e o meile so ele i whaiele na mea i te tonu. O le tau whale mauta tonu. Ia ua le wana tauna e alue ave o le tribunal le vaenga le da. Ina ia whai e se lantou ngā luenga. E wha atino le mena. E iei whale tuai. E mawhai o na whai se vaenga a le o lalo le foloa. Ia po o lunga fo i le tau o lunga o le whale. E fuala le i tau sanga o le whale. O le tele o whale fo. Ia o na ia tātou wha malamana e double glazing. O lono winga. Po le ale malu o lua whafu. O le makua maanga ia le mawhanawhana o tonu. O whale foi lai, le double glaze ia wha malama po le makua maanga ia le mawhangawhanga i le keimi o le manulu o te tonu. O foi la inga mawhangawhanga, pewe vela i le tau mawhanawhana, o le makua vela o kongo le whana. Ai o le vei tau le tau manulu, ai whanonga kua e kau mole kongo lo whana, i le vela. E te tau ona wha vase wha malama se kasi pe lua. Ina i anua i whafole ea mawhanawhana, ai sau ko kongusinga ea malu. O le whainga ngā le mea. Ai ne wha pe foi lele ka pungi whai kokoa ka pungi ma wha malama. O le ala koe ngā ea ngai manga vai oi. O lono winga na wai toi mana vaina le lea foi. Le ea le kasa ono le carbon dioxide le te mana vaina i whafu. O lono winga la e yeile keimi. Ia e wha le kong moi oi. Masio waing. Pea e musu lea e wha van wha malama. O sin ka mai va e arui le vela i fafu. Ia e la koisinga e a fui le fe lesi toto. E le o le banuru. A le e a fe lesi. Ia wa manga va koi ma e wa koi la. Ia longo winga wa ma ko le an lo fa ia e ma le va ko sfo kwanga vui le. Ia e fa jana vantu. Ia testiva ma le ainga le ma utomina i le la mua Australia nai Canberra ioi. Mai le kako awali le Raiders ali. Pe waka walu solo muli le Raiders ile ne ia baita. Ia fa ban lo si mai. Fa ban lo si mai. Kai ya se ka sanga. Ile nei fo I tau sanga. Little imatautu. Male pendi sun la lai mulinu. Etai tu pito ia pia. Si yo tau langa manaya le fipula fi mai le sami o ta uma fitu le langi mosulungi ya umasia ukani a oma sa bali le masina se I susulu ia Samoa lo umatundu se I fai ma fia ia lana tine matama olo si vai ma pepese matata lato ulele na omae manila lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele ai omae masia upele ta oto ai o pese
pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai casino mauna moli paata amilo milo peito se peramitai ai pupito le masina se i susulu ia Samoa lo umatundu se i fai mafia fia si vai ma pepe se matata la to ulele na o mai vande la lo oleni na o a ungosia upele Taule ingoa, wapa ingoa Samoa. Leteni now let Pacifica, wapa mamita mita ngaya ita. Aapea ona lawiloa, ile lalo langi atoa. Walai ona to atele. Sing
It's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fō mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O tau sa ili se sa molo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Ua mawhaina i o na whaatau wantu topapa le Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mavaruatu i le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau tapap a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi li maono tolu tolu fafa. Olua tasi li maono tolu tolu fafa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw!
Luas fulima midu talo toya na tale o leng July se fulu malelua tale se fulu lua o dai fa funga le o totonga tatu tala mai Samoa pe o da uda tu leng July valo ile tai ona le la me le fionga ya ngal malmana au tanga vaya TP au tanga vaya Jalvan tu ya vimora kusomla inga naika na tale o le a tale se fulu malelua o ile a ta ia le ono ile fiafi a taile ba tamai pero we fo ia malo longa o le nei fiafi e se tanga mo mala inga le ma fo mai fo ile tanto tua malo la va fa taile fa tasi mai ila udanga nei le radio Samoa e to ono ni tanga tala vo wa fa pele ona lokaina ile leo ile taimi nei Ila aveai o ila tau mani tangatai au maia whana da ai ia mene i o whala au whasaida i tutono Risila mai lea tu Malaysia. Ea mai o tausanga o nei tangata i le vale o le lusfulu luanga i lusfulu lima tausanga le mātutua. Ea ma o lo molia ile au maia whana da o le kamalea o methamphetamine. Ia po le aisavu i le tala noa so i ei tātou. Mai lea turu o Malaysia te tonu i ni usila nei. O ilantou mai e to ono na maua mai ai le tusa ma le iwa se fulu ma le tonu. Kilo kalama o le methamphetamine ia lantou a topa. I le toi tali mai ai lea ia lantou whai ngā malanga. Safa pela ona malanga atu ai lantou Malaysia. O le lokaina o ilantou nei o se tasi o ngai wenga o lo whatiroina le afo. E le vaenga o le customs. Ia anto ai ma le sosoani e le matanga alwenga o leo e i totonu o aukilani i le aso na nafi. Ia mai le na o le pawaile o takanta ua loka ina mai. I le neia fuafuanga a le matanga alwenga o leo ma le customs e peona i le lato Operation Tramo e peona whaanga solo. E o mai la le temine i wa lusu ma le tasi i lato ua whapele o na loka ina mai au fiai ma le to no le na loka ina i le aso nafi. Tolu se fulu malatasi ia mo meu su enga sa fia ino fuanga ia po fale no fo ina tangata mai le masino January. O lo ta ua mai i le afo tasi nei o sui o le customs le sunga ya Adams Dominic Adams e vapea. O le ua matani ina fai mo meu o aifo. O ilanto ia o lo fantawina ia mene o fala au fasaina. Ia lunga o le social media e su e aini tangata e la tau te whaia le soli ngātu la whono lea maofo mai iai ia mo meo tau i tupe e le ngatala ina maua lau tupe ai toi maua malau whainga malanga maua fua e te malanga atua ia turu pe ona iaila lea tu Malaysia ia ona e fo i mai iaila ia lea ma au mai ia mo meo fuala au whaasahina nei tono New Zealand. E ana whapela e whaatamana le customs i. O lona winga. E sao uma mai lewa i tono New Zealand. Ia le nā fitu se fulu mono tupu kilo kalama o le fuala au whaasahina o le meth. Ia mai o lo fautua i nai mātua. Ina ia sila ne i alo ma whanau. E o ala kai lusu mongupu. E le kai anga poko le mawhauwhak. O nā lawa i le mena. Ma so se kupe lawa e maua i se awala wafu. Ia, e leo se tupe le le da tupe. A wa e ei malona o onga. A whai o lene tutongi e le whaala putonga le pole au whakau e seia laupa se se avaku manau kupe. A e sau maua o e leo. Ia e le mai loa tupo ani si malianga na tau whai. Ia a maua o e leo e awange e ka ua ai mamai mai. A wa o le mea ngai la maki ai mai. Wa e le makau kia. Ia o lo fautua i nai mātua ma ainga. Awa i te nau le mele ta o le tupe maua fua. Ia ma se o fo e pe o na avantu e se pepa malanga. E ke malanga ma koe fo i mei tono New Zealand. E sa ua i mangi mea. Ia leala ua la lafila wani ia e anga mei. Ia o leala la ki ngai lo. I tātou ia po i lato. O leana whaia lea soli ngātu la fono. Wala mea kongua lea. E ka o le soli tu la fono fai male mautinoa. Ioi. O le mele ta o le soli tu la fono. La e fai le male iloa. O la e ke iloa le leia. O le te solia le tu la fono. I mea ia ke sauma o i tutono New Zealand. Ia whaiwhau na whao so esis.
Ia ele o rua kwarga kanga e uro di mama aveo i o malai vale le ma aveo i oi. I le menga i kia lui o oe ia i lo i oe ia malau taltolunga o manga ia sia vangole maua i sau tupe va. Ia e ngar kaungu mengi pi li malo le papa kuare mele wei. Fai o e si la fia ia i la tau o lo o tupu e se mea whapea. E mawhaiona e vrau i numera i ole ovalu se lau. Iwa tolo fitu ono van. Ovalu se lau. Iwa tolo fitu ono van. Ole numera na ole ovalu se lau we protect. Ia pe te vla au foi le Crime Stoppers tono New Zealand. Ile ovalu se lau 555. Tasi. Ovalu se lau 555. Tasi. Ia fai ke le meanga o kupe. O le kupe ia e lelei. Ai o lona awala e ono whaatino ai le me mawai. Ia e lelei la i se sikulang. Ai misiala. Pe a veo nei te silafia. Ia o le ke au mai a whaanga i fuala au wasai nei tutonu. O le antunu nei o New Zealand. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Kalame leimo e talo whalawa. Mo wape te re lima alo na whai ue balo. I o tau wha au tau uta. I o tau māta ala o lo tau fili o le te apo. O lo whea lua wai whapei o se leo na tangi sa ili se isi e aina e ia. O mātu le wha mai o le COVID. Ai o so wha ia te tonu a tau langa wha tau. E tupulanga tala vau whale o loa ma o loa. Wha anga ui e nei tupulanga tala vau. Na so e ina ma wha tala noa ia tupulanga tala vau. Pe ai sea ua le fefe ai le tula pono. Ai o le tani a isi tupulanga bimita. Vale. Ma tau te fia wha tai ia mio kengi malo losi wha mata. O le wha mai lewa a fia ai tala vau o le copycat. O ai tu atu o le copycat o Satani. Tusi mai pe te o Satani. Ua fia ami o leona vo. O ilo e Satani o Yesu e whatu sa. O le leona o Yuta. O ia oso lo vo i Satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whalo wai. Ia e whaale anga ina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le Apostolo Peteru. Au le ta'alo. I le malaya Satani le au tala vo ue. O le malaya ta'alo Satani le aise tu la fon. E le aise lau fadi. E te le fifiri foi i le taimi e tau ai. E le tu ina mai foi se taimi e te kolengi ai. E le wala au mai foi Satani. Ta pena o le wa te whai te hawe tau wina. E fusu le anga Satani. E whaatari tani. Se iwa ai mai. Ua e vai lava ma le aiso malosi. Ia o so wha i loa ma tātou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o so wha ia tātou e Satani ma wha po oe. Le i tatawan ta tātou wha tai tai ma muli ia Yesu. Ua e le ma whai e Satani. Ona wha ato i la loina. Ia tali Yesu. E te ola ai ma e fia ai. Ua manatua, e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingatā ona o le malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi ona lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nua lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o. Lua ono lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City.
Levina Records man le besel tua mamana tulunga tuile polkalamena elelimo oema mo tanto umalava le fo itaya la so tofi mo le tulanga fa tangi le sunga il fifi au ya pasta so di longa mo le tanto polkalami e le so la to mo si fa ponga il fia na nei toi se fulu minute on tale o link July se fulu mo le lua. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends is the Ali ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no eyeing. Ubolu sabaki manono apolima isamone. It's simple with 4 easy steps. I know feel ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Millicent. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. KLICKEX. Aunanga fa atua tuaina. KLICKEX. Fainga fia so tanga maainga. KLICKEX. Supporting Samo with our very best. We are ClickX. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. E whaingo whielo o langa, pe ale leilo wha aperitania. What's talaina nei avanoa e teles talai i le Dynaspeak, moa o onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fitu o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi whape nā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau fale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tau sanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau 5.5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. It's easy for Life Admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Ole wa to e fitu minuto na tale o link July sfululua sfululua tala mai Samoa e mai ngal wal mana au tanga vai tipi au tanga vai e fila nganga ole mo wala tanto filo inga le rifo I vai ngol tau ma le shonga ya lu man vai e po le telenga fo ya tungi sia Pio Wilson ole tua le o meka kasi Kevin Lucelo Kevin de Stripe e manuka wa tala le telenga tungi sia blo fionga lu man ma lo nga lu ma lo fe Ya, langi matafi, ya mananganga fetia ko I mananganga fa mawalan le patalofa tu foi la tunga fambua, yo e te fufonga vai manga, yo e te polo pui da fio vale fio le tua ya to faiongo ba tama, yo e ya te nende foi e o la sunga foi tonga le fai vai manga, yo e ya ai malo se tu mia fa malo ta wa tai fa malo foi le usul nei ale o mai ta wa tu a fonga bua. Por me elewa to fai ngal to wa fengal benga wa kaba umato tele o to au fengal benga lo fengal ben ya o se mea fa pena a fai baya o le mele fai ya o le mele fai a fa mi foi mo I o kula ngari tongi ya pa malo to atinu ya fa pe foi ya fa pe la kakangi te pongi pa pe I justo la kiki ya ele ya ya talusia ya
te reo po ue mana tua ina le tau soi o tau sanga. Ia. O O le lau o tu la bonga ia la tau ia whailo na ia o langa. Sa la ua whai ua umatal sanga. Ia toi la le whatatal. O ia o tau sanga e whatatali. Ua umatal sanga mori po. Ia o le ala wa tanto ia le vai tau fwoi lele o le whatatal. Ia po le asfina ngalo le toina. Pe kako ke au lia le krisimasi. Ia po le loko ka maki. Ia po se aso fo o le ngi masingo yungi po le masingo fo. Ia tau sia e tali me ke tali de lei. Io. E te o misia le uso la tau ia. E ui la mo wa ma o mo la win ele. Ia te tia ma le malu la tau ia. Ia o tangata o ngā fo. Ia. Tu wa manolo tatou tu ia de para uso le mari io ia o le tulanga na ia te fa mo tu la vai am dansa te lo le la va ve una mo se tal ia mo le to fa ia te tia mai to watu ia ai onai ma kwa e pisi le sope na e pisi na fia tongje ko pisi na fi ia te fa malulu atua fonga bua a fa pe te fa mo mai te i tal sanga o le me matinoa ia wa ba bem ho mai nei tau ai le le ta tia tu pa tau sanga e pa un ye e wa ma tola ta fa ile tu ma tu loi la ua wa kumu le la la ngeia le sua ngai ia ma lo sua le ding vai ngol te yau ia o no le western pai me le vionga le lo li anga le mana ia au mai so fingal o ani e tanto travel nei te manao e ave ese male no to ai le nei vai so tongji ia le nganga la fifi mana nganga tatai la me la sunga fonga mua tatai ke la mo lo mato no de tu la le aso ia albi inga la me fa po ia te mo ila bo suanga la tovia yo e sua ta o le aso mo le aso ala fa fonga le tua pe ise tala le leibo bonda ia na to ia ya o tala moni la matung sia la to ia le la sembe se silia tu i o tato ta pau de la distisi e si tu salva pe uma na fa salonga la so ngai o no fo mo bibi ile tu wa yo no bema tu ta wa ia fonga bua to yo ina le tu la to ia yo le bi inga la le fa tai fa mo la pe ya te mo mu la yo le te ina mai lo so i pu le so i pu so tato tu ma pe foi so manto wole le wo tato felo i no no vale tu no pe mangana pa tu la fa le tato atunu ia ne tu la to i mo tu nga pa tai pa talo pa tu la fa po anga samo o fe la ma o me to talo no pa business e pa talo pa la ma to si ya ba ti le la ma fa walo e tele sa vale fa la filinga pa mai ma tala mai au yo ia tina ne fo yo tawo tatu ta vale nei lunga fa malama ma fa langa ku ngai yeah, pai lava na putu mai tau ta vale according ni pupe e pai by the finance ia te tasi po io ma fine po ilo o ta fetono la official terminate ele fata talila ko kana te seguira ko kana te ma abelan ta vale yo e papa ulalu ta vale on the paula por shade na pai mai a wala ni ma kele mai male ta wo de duma pa manam o disi tulanga pima mai Samoa ta to pick up for Rangers or Toyota Hilux le Mitsubishi Triton, le Nissan Navara, o tatu piki apule o le mo terminate, man Mazda PT50. Ia tina le Toyota to Vans, family Vans, tato family Vans le nei o Toyota Hi-Ace, pa pele tato Nissan Caravan. E momento sanga e lua fedua tasi, lua fedua lua, lua fedua tolu, lua fedua fa, isi tau tala whengai, ia o family Vans. Le fua e tato skulu na foa, o Nissan Caravan fa pe Toyota Hi-Ace. Tele ta vai fai la filinga sa mo pa su mena tala mai au mana tu le tolu to sanga le ma to te vai e lu sa. To sanga mo mula con canate. Le sta le no lanta vale fai lo meka. La fa lai se fai no le one fitness e fai lo meka. Wo to sanga mo mo pa pe full service no lanta vale. Vai foi o meka service vai uma ia tu langa la tu mana tu e ai no pa pito di pa salong pa pit. E poi ta tu mi tu fi ta su fi la pa maltia ia pa il po ia ina ia ausiale ta fo le ta volta vale
tatu fi e afi lima sala tala so se tavale lua fi e tatu piki apu e fitu nga inga lava tu tatu fi a fi mama le tulanga e fai lava na fi mai me tala mo mai ta ia no fa mama le si tulanga sti mo mai sa mo me lava tau finance ia te longa lava wa lava lo mai e fa matala awi ili te ati o ni si tulanga ta e fi mama ni si tulanga ona le manu te minei ya a pia mo se tabale pe mo foi so sami ya tunsia ya stu mai mantala mai au ile do se lau ke meni strike ine papa to man kau do se lau ke meni strike in fai fina bal au mantala nai ole o iva do fitu lima balu ta si do o iva do fitu lima balu ta si do ala te ponta de ai ole o lo tasi pa tuono lima pa tasi o lo tasi tuono lima patasi. Ia whamanile tu e whaiwalo filima whangamua. Boso tinangalo. Ia wala bato trainio la tu. Mo te nei. Pato papa se fula sunga whangamua. Ja, maar we gaan laten zien dat we maar het ook in alle tijd toe. Terug even jongen ja, loop met wijn, pole toe fijn, toen is hier Pio Wilson, alle toe maar dan daar alle tijd toe vallen te vallen ole omega kaas, ile loose lau Cavendish Drive, maar dan kan we zeggen nee, zo samen taal is vol. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelu tātu o tino o se mai ala whaafonga. O tu ualo ia nei to finga whaamasino sinia o le whaamasino ngā māwarunga Samoa. E le fionga ia vui Clarence Nelson. Ina ua malo lori taia mai ona tiute. Sa urua inga lue ai le whaamasino ngā māwalalo a Samoa, po le Magistrate Court, lea ua suia nei le whaamasino ngā whaitu malo. So ai ma le avea ma whaamasino, o le whaamasino ngā māwalunga. I le lua sifuru tau sanga o lana tau tua i le whaamasino ngā le tunuu, e ala i le tofi whaamasino. O le tau sanga i lua hawheno lua i avea ai o ia ma whaamasino, ma e ale ono tau sanga na ngā lue ai le whaamasino ngā whaitu malo. Ai se e atu, i le whaamasino ngā māwalunga le tausanga i lua afe ma le ono. O le masino o November le tausanga i lua o lua tasi, na si iti ailo na tūlanga, i le avea maurua i whaamasino o lea whaamasino ngā, e tau veina le tūlanga o le whaamasino sinia, o le whaamasino ngā Siria Samoa. O le asolulu le nei vai aso na whai aise tau au fianga whaapitoa, a le whaamasino ngā alua i aile maea, o le teimi ngalue o le fionga i avui Clarence Nelson. O se sauninga sa a waile ofisa sili, ma le au whai ngā ruenga le mta ngā ruenga o whaamsinonga, ma le whaafoeina o mta ubutau whaamsinonga. Ai na a wai fo i le loia sili, ma sui o le sosaiete a loia, ai maisi o le whaletua, ma alo le fionga i le whaamsino sinia, ua malo lori taia. A o velea tamali i ma whaamsino, na whiriwhiria o ia o se tasi o sui, o le komitia malo o whaatasi o lo o mata i tuina, le whengai ngā whaavao malo o aia te tau o whana witi, le United Nations Committee for the Rights of the Child. O se isi leo matati ana au sia lea tamali ma aveai o ia maurua i tangata mai le Pasifika wa avea, ma sui o lea komitia malo o whaatasi. O le vai aso na te nei na whaiai se tali whaaloalo le sosaiete alo ia i Samoa, e whaafetai ai le tautua le fionga i avui, e le ngata le tomai whaalo ia, ai olona ave ai ma whaamasino, o le whaamasino ngā Samoa. E lua se lau kilomita po le se lau lua se fulwha maila, o le a tau wheturi ai ni tangata Samoa o lo ta alo le ta alo ngā awheleti tau wheturi, i le kalapu o le AI Training Club i le atunua o Australia, ma le wha moe moe e so o ai le motu ato uporu i to tonu o aso e lima. O se tau whetulinga o le aturi ai le luas fulu wha maila i le aso, po o le wha se fulu kilomita le mamao, i le autua sa ili se tupe fisoso ni ai wha laptonga le to manga moe po puanga tia, o lo tausia ma vaia wha nau sa waina, i le no fuanga o le Campus of Hope i tuanai mato. O wha whitei ai le to manga moe po puanga tia, i ia tama wha nau a Samoa, ona o le lato uofo e whaia lea tau wheturinga, ai sa iri tupe ai mo le tausia o whanau sāwaina, o lo tausia e lana au nanga. O whawhetei fo i whalaptonga le company o le Kamikesa Energy, i le langolongoina o lea wha moe moe.
O whaalia se pepa o whaamtalanga e se tasi o whanau a Samoa, o lo au fia ia i lātou le a awai le tau whituringa whaata milo i uponu, o si i o lātou au e whaiso lātou sao i a Samoa. E lātou lea i whanau wa fia i sā wanga o le tino ma le mafau whau, ona o ngā ioinga sori tūla whono. O le stolu se furu o iuni e amatai lea tau whituringa, whamoe mai ai le sofa, ma le masina fou o iulai. O le malolo ngā nuenga le whono au whaitu la whono i lea wauri o le solulu, sa whaatino i loa ma le whina ngalo le malo i se tasi o na whainga whaavae, o le su eina leo sui whaipule o le pāle mene, pe o lātou tango fia fuala au whaasaina. O se fuanga na whaairo le pāle mia le āmatanga o ngā ruenga le whono au, o le neitau sanga, ai o lea ua whaatino. Peitai e le ino fuai le sui whaipule o loto whanga sa avea ma pāle mia, i le paia inga se furufitu o le pāle mene. O na sa fia manino le fionga ia fia me Naomi mata afa mai le fonga fitalai. I le awala ua whaatino ai e le whainga malo lea suenga. I lana fesidi fia malama. Pe te tau o na avatu se tū la fono. E whaasino ala i le lumanai, lea whainga fau. Ai pe o lea fo i le whaai unga e whaia i se whaipule. Pe a wha maonia na suenga po le test. O i tūla ia e le imanino le iai, pa mole lau fionga, o lau sui whaipule, o te fia maana malama, i le tūlanga lea ua saunoa mai eia lau fionga lea sona. O se whainga lea whaamalusia, mandatory, o se whainga o le loto malie. Le malama le rei, le namnau ta inga o le tātou malo, ina ia tinia. Le tūla i mai o le sasau, o le whaunga ina, o waila au whasaina i tutonu o le tātou atunu. Ai e lava ia vaenga lau fionga, e poli ai lava le taufi. I le tamali i anga o le tangata, ma le puipuinga o nai tū. Ia malei tū le lau fionga, e ni a fianga o le tofi whaipule. Pe a le whaia le melea. Pe o tū umai eua lalanga mai le mawhauwhau. Ia no whape ailea. E siri lava le avatu luma i le mamea. Pe whamana lama mai fo i e lau fionga. Ia po se taimi e te ala whenga iai. Ona o leo te lolo whanga solo tātou ngā ruenga. Lau fionga le whangwhitalai, o le mta upure nei o le tātou drug test. Ua mai au na whaalau loa loa ia le tunu. O lo amata mea ai le matanga luenga au whainga luenga le malo pisasi. It's a new mandate, o tu i tutonu tangata whainga luenga le malo. Ona o le popo lenga o le malo, i le meu tūla i terminate. Ma o umana whaalau loa loa ia, i tūlanga lea. So se tangata whainga luenga le malo. E te tau o na tā pāre me lea nei e amata lumana. E fia umai a tātou. Ma e leo se mea lan wha pēna whata a tupu ifo ina o tūla i mai tūlanga iu mai tauina. O umana whair wha sisilanga lo ia. Ma o mawhuni wha solo, wha le wha tasi le wha lua. O laua amata umimtanga luenga le malo. Leo. Fesa. Mamtanga luenga umarela o ta milo mai nei a tātou. Au mawala vanoa tātou te. Fono whaatasi ai. Lea nā laina avela o tārsanga i le fionga le whangwhitalai. E leo la vanoa nāri nei. O tātou uma. O a uana mua whaile testi na wata tala aloa i al tātou whamui mwene. O loo taritonunga e tātou na wa ai mai lea tunu i le tū ngā o le mele teimile. E taunta tu lai faile la vea i mo Samoa e la lelo tu la yatu la fionga whangwhitalai o umana tala noa whaafia fo i tono le kabineta le awala e whaia ma leo wha solo o le melea ma lia o tō whinangalo le pāle meni ni o tātou tautu se tū la fono lea o wha malama tu lea la fua na mafuai o na iai le vaivainga ia tiau tai matali i tātou o manusina ta ia la va ia tātou set apina se example mo le atunu. Awa a malu tātou
I le vaenga lea, o le whātaita inga sili ana mo le tunu la ta poi mai. Tau solo mua le pale mene o Samoa, ina ia tinei le whawhita uli o tato wa ia tuai. O le wha a venga fo ina le atunu. Ia ai mai se o tupuranga e whai mai le atunu. Wha malu atu lo te whanga tu sa le vaenga lea, o le vaenga tonu ana na o ia le, ia unei ma se vai na fo. Ua ta tau ono tato whaatino tūlanga lea. E au maa se tūla fono o tō whina ngalo iai. Ai o le taimi wa te tau on tātou tinei at whawhita uli o tātou wai iai. Leanga wa mai mau waiso i fua. Wa whai ai tau pulpulenga o leisi Samoa i leisi Samoa. E ui ele i avea i luma le whamasinonga. A walawa ia mau o tātou moni mau wai. O le mea le arwhina ngalo whaalia lo to whanga. E whātou mawina ar tātou whamoe moe le uli o le so. Ma le nganga whaalalo. O se vaenga whelafulofua inga i le vāra sui whai pule o lo to whanga, le whafonga whitalai, ma le teitai o le malo i le pāle mia. O le ua mai airo i longa le laulau o whaamasino o le whaamasinonga o tālo sanga apili, a le whaamasinonga māwalunga, i le tālo sanga le sui whai pule o whaleali li tasi, ma ua whaailoa mai o le asunga fua asau, o le āwhafonga ina ai le whaai unga. O le vai asu mua le masina nei o Iuni, na tau wau fia ai lea whaamasinonga e peo na sāmbalanga mai whaamasino e tōtolu, ma lo ia mai whafo, mo le whaatauteia o ilo ilonga, lea na mai ai le lua vai aso ua tonai. O le whaai unga ua whaatalia nei, o le ailo ai le talia ma le talia, o le tālo sanga o lo autu, i le a fia o ai a te tau wha le whaavae, o le sui whai pule le whaai unga le whaamsinonga o palota, na whaamau ni ai le morianga e tasi, o le whaia leo whainga wha la tua i le whaatosina, o se tangata palota. Na autu lea whina unga le tūlanga, sa whaafoe ai e le whaamsinonga lana pito la au, i le sue ino le morianga o le whaia o se ngai o inga wha la tua, e au noa male iei o ni mori mau e o atu e whaia la tu mori mau tu ufonga. Ai sa wha o ngā mori mau tu situsia, ua maea o na whaatauto. O se tasi o mata ubu tau whaamsinonga, e whaasino lava i le tangi tau palota mai whaleali li tasi. O le asafreido le vai o su nei ua whaatulanga, e au mai ei le whaai unga i sua suenga o morianga o le whaale mi ngau i le whaamsinonga, po le contempt of court, na mori ai nisi o mori mau, i la tau e le iusi ta ia le polo inga, e o atu e whaia la tu mori mau, tu o fufonga. Talai o le whaatawhiti o le ngā ruenga o le vai aso, whiro ai a tae au mo le taubarunga, soifu. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu i ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tu i ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz e vave to whai ngō fie. Mo whawhesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E sili le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Le dawa e whafonga I so tonga nau tātou tala mai Samoa I le reia sa tofi pe ora whonga tātou man tāperina e le whionga lalo liang al marmana au tanga vaia TP au tanga vaia. A pina e misi ola mwhione to whafonga I le tulai fitu I le poana nei. E multa mrei le venga nei le tātou tala o le tau I le somala so antau mo au ki lani ma Samoa a wala walo no fusila fia wingo le tau. O le somo au ki lani whamai ono iei a uanga, e ono iei fwoi matimunga, I teimi o le awa uli mai ono mamawhai nisi ono fuanga. Sa vili angi mai le tui sa sa e whaasolo ina angi mai le tui saute sifo, e a I se teimi o le so, ma o le ato whato tau sa vili no fuanga ta alai lai.
O le mawhanawhana mo au kilani le dei o stofis fulma le fitu tikeri o le manulu I le poa nane. E iwa tikeri mai ngoto le lai le sfulu whamiru te. E te ai le lima I le fiafiana nei. O le venga mola aso tai au o sone le lai le toi lus fulu ono miru te le itu la e vanu I le tai au. Fa mai o le ai ai ti munga e fiololo mai teimi o le fiafi. E masavili ma lolosi mai le tu I saute I sisif. Saute I sasai. Talo fan tuai le paia mala manu le tunu o lo fianga ye magalo wenga tute ma faiva lo Filima I Samoa. Na le venga nei le tato tala o le tau ya mo le so. O savili o le tua o lo savili mai saute sasai o lo fiti ai pe Samoa. Mai a mai au matimu e a fiai le tunu inisio taimi. O le tala fia le o ye se fautuanga po se la inga o fa malosia mo lau frua uma o Samoa. O le vaingala ia mai whalefa a ngai atu ia pia wha solo tuai manono. E awa inisio taimi matimu popu e ia inisio vaenga e au fia atu e foi male atu ali panta ngai sa fanta si umu malefanga. O le wha solo atu mai sa le lolonga I sa le aula e wa befo I ale ngai atu mai ia vau ia sau ma whale a lupo. Anto ai ma palauli I lata mani iafu. O mei awa inisio taimi matimu popu e iai inisio vaenga. O le venga mole aso a tamo Samoa o le a iai nai timu. Tulanga nai pio iai winga o le tau I le somale aso a tau mo au kilani ma Samoa. A whai ua mūlau pa anunu, mana tua. Tia ai I le lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi ma san. Langa I le ai masi vaenga o mea ai mauna lapisi e wha ama o maua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Aboi we amu uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fiafi wa show lau ka mai lunga lau wala. Pa o koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O fet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Le Shine Dental. Lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ia na tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile lima fitu fa Great South Road man kau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental. E ia inga fa pitoa. O mana o mie oe po se isia lo a inga se fisoso ani tau fi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau fi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Sa longa fa pisidisi le ding vaingo la woli ya ma la tato se tu e loi musika. Wa vai inga ma finga ma lo longa o le ding ya woli o la stofi. Jalavanto le tina ya e se te tango moa ma le ainga Roberti mai lanta mai Brisbane I Australia. Ma fa fa wila tani elu ma le ainga I Otara. Olo utama. Olo utama. Sota oma ile mauta. Oh yeah. Fia. Ile mauta. Olo utama. Olo utama. Ele me uma. Ile
olo otama, olo otama. Sota o mau, ile mauta. Oh yeah, le fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. Ele meauma, ile mauta. Olo tama, olo tama. Ele meauma, ile mauta. Oh yeah, le fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. Oh yeah, le fia, fia. Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Grace poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy. Iva aya kula oi, nari wasa asa amai nga oia. Ua pule lava ye yanga ia. Oi ea. Saula ia, siva mai se yo ufa a fia. Umai a, ungaluenga, pa a tau pati. Oso pelu elu emai. Susaupanga, tinipe tama. Oe po ole toi ina, uma ila, onde pila. Wali kama, shaua lava, famole mole. Iai fo iselo matua, ufa asina, famisa misa. Wali tini, shaua lava, famole mole. Sivala ia ile musika. E famanga ia ila weva. Auli fusia la panga. E tupu ai foi o se misa. Au manipo, oi mafuko fo e au manipo. Oi a winga fo e au manipo. Boom, chicka boom, papa oh. 5, 6 kilo, low Gino, Gayla record yo. Son of the S-A-M-O, A-way, night and day. For my people, the Malo people, the Ausuie, oh my fight, yeah, yo, my la, yeah, let's go. Sivala ia ile musika. If I
ai fo I se fata finge vai ma soa fa so moa wali kama saua lava fa mole mole Pe ai fo I se fai lele fai sana se te fa lai pankeke wali sunga saua lava fai lau kama Sibala I la musica If I'm manga ai la weva Auli fusi ala panga E tupu ai foi o se misa Música If I'm manga ai la weva Auli fusi ala panga E tupu ai foi o se misa Se sabini angi maya ta umay Oh no Wafiu eta fono ai etele la ngona mai Oh no Na fai titili me ane yengo ngolo mai Oh no Mai maunga me sao falongo ai E afua mai fo I maunga le pule la o ai Ai afua me o le bele mena o momo o ai E peo fisanga o le savili ma mea e tutupu ai Au le alofa na o alofa nei Awa ele ai na vases wa tu sali lo la le lei Le la au tu tasi peo le funga arasi Wama e ule matalasi o yo ta ua watasi O le wala fo ina lo manongi baby Wa tau suwe ni manu fe ai Fo le mili o wango tolo la O mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala Na ofia tofo le matango fie Masalo ai wangalo sunga I le fai ngofia wa Wa owi lo le nei e ai le pelu mama ai E tutufa a mata la ole tu mai Wala vai au pu Pule oe la o bele pete musu Awa o le fua e te lulu e le to e fua mai Le fua e te lulu e vale ai lo ulu Se sabini angi mai ta umai Oh no Se he posse te Nga o le kufi siri o le mawhau fau Pi I a mau ki a oe pou ke wha a kau kau O ou mo o mia se fuala au O mai kalamanga se walu Se ko ai mangaku Whainga kawa e alu E ku umai o au O umi o le miki le mawhai o ngā whawhangu Ka ika wawa lea Fie maua o se ea Fie maua se suinga o lea Lo whawha a pea O lo au le lei ua a lea ma mika mikanga Pei o se mori ua susulu mai le ava Se whawhea o mai o oe le pele Pela pe masele Fai kikiri mahawa Kafi e se ai umaleanga E ku mangile lei Kalela wasi sila I le kele o mase Lilo I le langi Mo se fe sosoangi E maua mai le kali pe ai afu ma e kangi Le ei se fai ngaka o ngā whamala malama Fai mai ti o alofa ngei O alofa ngā Aia Se sabini angi mai ta umai Oh no Malio Mr. Tima Ben Tana and Toluman to a 5 years younger. I take Tolumoy le lunch time Miladia. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunizations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider.
It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pau kawar. A ole me Pico City. E ngā le lua li makalan vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pau tau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale male telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta vale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso. Pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail.
So whakamali na o Filippo pa o Pinati Williams ma le wha i le Mount Vai Band e tau sanga ua ma vai ma le pese wha mai o le sua wha. E le hase panga o le sua wha a waku iei masinga wha laua hoi lele ka ko a vela mai la voi le umu o le bakery. O ka e pasasai lo masinga fisinga paka voi. Singa fisinga o le poloka paka voi lele a ka koule fia iai. Ia ngā umala na tausami. Ai saulo ai tua ma le wala au. Ei, a mai au fuala au. Ia e fia tātou e tausami mea aina. Ia ai koi folo mai e ko ma le wala au na. Ei, tako kope le mainga au fuala au. Ia e o le fuala au o le suka. Ia ma le fuala au le koko mawalu. Ele le iala le usika i ei fuala au. Ue le whaia o sau whirangano. Ia e wau mara kaiminga whai e lau loto ma lau whirangano. O le taimi le nei, o le whai o le whirangano o le fuala. Fia ulu whale whatalo whatu. E nai Penrith i Ausitalia. I New South Wales e malole nganue malole wha malosi. Le rifo i a satofi e peo na whianga iei mga aluenga tuta ma whaiva alo whilima. E se taimi o le so, o le ana lulu ina i se mafue e tusa ma le fitu tesi ma le tasi le malosi e le fua o mafue e le antunu o Venezuela. Ma ua whapelea o na tele aifa le ua whale ngaina e le ai o Caracas e peona lipu tia mai le so. Pamei e lus fulu tasi kilomita i le tui se sai. O le ai o Moron. Lena tulai mai ia le neia mafue e mai lena o le tasi le mafue e faisi tele o aftershock se pe ona whaalungoina liputia mai le United States Geological Survey o le loloto le mafue e tusa lea ma le luas fulu ma le tasi kilomita ia lona loloto ia ma o le ai se fulu kilomita le loloto o le senta o le reia mafui e peo na lipo tia mai e ila tau ia o lo fuaina le malosi ma le loloto le mafui o mai o antu i le whaitau se fulu o whana o whapele o na whaalangaina ma uanga i atuai matangata i whafo mai o lātou whale ma ofisa talu ona tūlai mai le dei mafui e se taimi o le so ea ma o anta e pei ona tū ina mai i lunga e tele whale mau o lunga o whapele o na whaatama ia ea ai le se tala wha no se mai mawai o se suifua ai o tūlanga whapene e tatau ana i eise afo ia se tala foi lele wha no e tūlai mai pe a mai e le mawai le o ni suifua o ni tangata ia ona o le tūlanga foi e pe o ni iaile luluina o lea tunu o eifo o Venezuela e le mafui Venezuela le na o sofa ia eifo e Amerika ma avea ave sefa malosi mai ele lanto president ele nei foi tausanga ia ma o le nala o toi fa o ai Amerika ia ma no fanga foi ele pa moel swa o Venezuela ina o fia tausanga talu ona fa o ele tunu o Venezuela my company America ia lanto swa no fanga na pa moel swa ia ele tupu mai na le mele ka ke vishinge ile tru Iraq ia wa Iran e al want to swai ia ai tali mai Iraq Venezuela nga we share presking le ai mo se si ko ka dipa ole mali ole mata pule ia Venezuela pa mai wa fia to sanga ole talani so mai America pa mai wa fia ka sanga fia ka fioki male le anga le kai inga ole malo ala e male mo se swinga se kas o fai o mai le so e pia fulinga mai na le presidenziale na mana o America e ave sia mai lona toita inga o le la tu magaukia e se ka ko fakat ka di pepo a feola o mai le taua e le vale o America e ma Iran antoi foi ma Israel e ma le tu o Lebanon e le vaenga fa tu vivis ale Hezbollah le fe mai o lo tu malo si tu a Iran Sauia e show ile si va go
O le mau I lava lena o le au talavou Fai mai lava lato e mana o I le show Saulo ala ia e matu ai so Siva, siva mai, siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tango no mea ua leo le lea Au ele au laiti So mai ai le tuisi Milo lo tino masi ova e pe e si Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliu liu ai solo peise alu o le maligi Siva mai, siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tano no mea ua leo le lea Se lo fomi pe si vale uosi e la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa ila usiva Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malauitoa Lau mata ata ua toa Siva mai, siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tango no mea ua le o le lea Ia o tanga o no mea ua le o le lea Lui tau mō le aso. Whaatua o le whawhine no ese. Faith of a Foreign Woman. Mātaio, mata upo e se fulu ma le lima, o le foi upo e lua se fulu ma le lua. Whaauta foi, o le whawhine o kanana, ua sau, mai lea lava itu, ua alanga mai i ateia. Lea li ie, le alo o tāvita, ia e alofa mai i ateau. Ua leanga lava la utamateine i le te moni, ua iai. Whaatua o le whawhine o no ese. The faith of a foreign woman. O se whawhine o no ese, mai pito nuu o turo ma Saiton,
ua sulu whaiane i a Iesu maona so, i le fia ola. Ona ua tinga ina ma mafatia lana tamateine, o loo ulu tino ina e te moni. Whai maila na vala au. Le ali ie le alo tā vita, ia e alofa mai i a te au. A ua mu musu le au soo, whai maile la tau tala ia Iesu. Iesu, e le leile turi ese o le fafine lea, o le fafine o nu ese, o le faa o la tanga lea tua, e mō tangata Israelu. Fetala Iesu i le fafine. E na o sau mō mā moea Israelu ua leilo loa. Ai whai mai le fafine. Le ali ia e fe soa soa ni mai i a tea. Toi fetala Iesu. E le tatau o na mau mea ai a Israelu. Ini uri po oni mai le. Ai whai mai le tari a le fafine. E saoa oe le ali ie. Ai e o a i fasi mo moi mea ai e to uru ifo i lau a tangata Israelu. Ma tau te a ai, ma fia ai, ma olai. Whai mai le whetalai ngā Iesu. Ua tele lou whaatua, e tusa ma lou manao. O le aso lava lea, na whaamalolo ina ai e Iesu, ma tutuli ese temon, sa i to tonu o le tamateine, a le nei whawhine o nuu ese. Sa moai, o lou whaatua lo loto i le atua, e whaaola ina ai oe, mai so o se ngase whaingata. Whaalango i mea ua e whaamoe i ai. Ma ia e taritonu, i mea e le o vaaia, e tusa ma le alofa tū noa o le atua i a te oe. Ma na ia le lo loto o le whaatua o le nei whawhine. Ua ia la ngona ina lo na whaatau waa. E ui a ua whetalai mai Iesu, oni tai whau, a ai mea ai e to ulu ifo i lau ai o tangata Israel. Ai whai mai le whawhine. I lona whaatua na ua. Le ali ie e sao a oe. A o mea ia. Ma tau te ola ma fia ai. Sa mo ai. Aua e te masalo i lea lofa ma le anga le leia o lea tua. O le whaaola ina o le tamateine a le neiti nā o nuu ese. O le whaai longa lea. O le whaaola tanga lea tua. E mō tangata uma. E mō le lalo langi atoa. Ia lo loto lo whaatua. Ia lo loto lo taritonu. Ia e la ngona ina lo whaatau waa. Ia e la ngona ina lo ngao i. Ia e la ngona ina lo mo o mia o lea tua. E ala i lona alofa tūnoa o na whaaola ina leo oe i so o se mai whaingata. I le nei fo iaso. Po le a lava le whaingata o se ngase o e whea ngai ai. Ia lo loto lo whaatua i lea tua. Paua lea o le vaifofo e whaaola ina ai oe mai mea whaingata umalava. E le aise mea e whaingata i lea tua. Tātou te tāro. Whawhetai tele lea tua. A o mātou tari tonu ma whaatua i au a awarofa. E whaaola ina i mātou. Mai so o se mai whaingata. Alofa mai a mātou whe au mga ruenga o lene yaso, e tonu malele iai mea Lou lava suafa Iesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou te tālo atua i nei. Amene.
Io
pese whautangi le tua mai le au telefona le whakasa e whakaasa me le whianga leo whanga i tua i Amerika Samoa o te olunga tuai. Ea, le polaka lamena o le lo i tāmu le aso i pia o le whunga dātu mu tāpareina e le sunga le whawhingainga ia Reverend Eti Sode Ngafa ma use whapoponga i le aso a tai au. Ea, au rei e misia tātu telefo ma tala i talonga le ngana peri tāti e le au dei lei tu lai tasi. Ea, au whianga i ele tunu ma le wha ua wino ngā luenga tūte ma whaiva lo Filimba. Va talawantu i nā Kansas City tu i loma ma le Marina family le ma futa mo iai. Phil Tanto ia Penny Mala sina leo o tō molo whianga i mga aluenga. E pora ngā wiki ma fo pe koe fo i ngā aluenga aru ia whenga aluenga zoni. Se tali ai ui i lea e tū mau pia o lou lale li e le ave i sea i le lumanai o te wha tali pe matala mai ia o pupumi o le langi o se tasi fo i se i lavea i mai o olamona lava o vai loi mātawa le mātū lava oe manu e ala wha i mala ai alu ia o ia manu ia lo malanga e tū mau pia oe i lo kuanga. Fia male tau sa afia o so umalava ele suia sau se aso toi filo ai o o le na ai o mana o ngasai ai mo ele lumanai o o fusia fa atasi lo o lo fa o le mafai mai ma we ana e o la mai lo fa mo nga mo oi ile fa ava vau pangale o le tau lau loi mata o le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manu ia la malanga e tu mo ia we In this update, National wants more solar panels on more roofs, promising a new loan scheme if re-elected. The party's announced a home energy fund which will offer households low-interest loans to panels, batteries and insulation. It could be repaid through rates over a long period. Leader Chris Luxon says New Zealand lags far behind other countries on solar uptake, with cost the biggest barrier. To give you a feel for it, just 3% of Kiwi households have installed solar in their homes. In the US, it's around about 9%, and in places like the Netherlands and Australia, it's 1 in 3 households. The Firearms Registry's publicly released its data, but it may not capture the full story. It's now been running 3 years with the tally of firearms registered now topping 683,000 and data given by 63% of the nearly 220,000 licensed holders.
Licensed firearms owner council spokesperson Hugh Devereux-Mack says the number of firearms out there is actually estimated to be about 2 million. The fact that we're not anywhere near that indicates that the trust and confidence in the police and FSA to keep those details secure and safe are undermining confidence. Disheartened, Waitaki residents are banding together against a potential rates hike. The District Council cut its proposed rise from 22% to 17%. It had faced mounting public pressure after initially consulting on rates as high as 45%. More than 5,000 ratepayers have signed a petition and will rally outside the council building in Oamaru today. Petition organiser Kirsty Cashmore says people are coming from across the district. Nothing has been like this since the closure of the hospital originally 20 years ago, and then the protests 10, maybe more years ago. A market opportunity with housing sales falling annually for a fifth month. Data from property analyst Cotality New Zealand shows first home buyers are the only group buying more this year. Cotality's Kelvin Davidson says world events are creating uncertainty and prices are down 17% from the market peak. And that's news. To sport, and Brazil and Morocco have gone through to the round of 32 at Football's World Cup, finishing with 2 wins and a draw from Group C. Brazil's topped the pool on points difference after beating Scotland 3-0, while Morocco's 4-2 takedown of Haiti gives them runner-up status, 3 goals behind the 5-time champs on goal difference. The Scots have a nervy wait to see if their 3 points will sneak them into the next phase as a lucky third-place team. But coach Steve Clarke was too annoyed to even contemplate such a scenario on TVNZ+. We made it difficult for ourselves. That's it. We gave them the goals. We gave them the game they wanted. Disappointing. To netball, and Auckland, Christchurch, Sydney and Melbourne have been given the nod to host October's Constellation Cup test between the Silver Ferns and the Australian Diamonds. That's sport. I'm Wendy Petrie.
Whavianga mai le Pacific Love Band i le deivaing o lea William Van tui foi o tātou polakala me whaanga solo. O le dansa e whaafonga i sauto tonga o tala i vai wharuela ngantai lea. O tātou tala foi i tālonga le ngana peritari o le reia woli o lea so tofi le whaatawhiti o ngā luenga. A so losu malima re o le masino iuni lua afe lua se folo maleono. I le mafui e le na tula i mai ina i Venezuela e le mamau te lele male ai o Caracas so lewa li potia mai ai o mai o lo li potia e koi e le vaenga le o lo mantai tuina i a mafui e te tele a Amerika e ono o antu le sela wafe tangata e ono mali liu i mafui e pe o na tula i mai i se taimi o le so i nai Venezuela Fitu tesi male tasi le malosi o le mafui e le ana luluina. Pe amale se lau ono 10 kilomita i le tui sifo o le a ai o Caracas. O lona malosi sa iai lea i le apo. E le teimi sa luluina. Fitu tesi male li. E ama e whamai e tele mo meo aftershocks o lona winga o nisi fo i mafui e light. Sa whapelo na luluina i le mai ai o le tama malosi lea. E pe o le whaamawina le fitu tesi ma le tasi. O le manatu o le vaenga lea e wa aia mamaita i tuina i a lea fo. Ia meo mafui e pe anuluina le USGS. O lo o la tau whaapea mai ai. Masalo e le va o le se furu afi. Anga i le se lau afi tangata i ono mali liu. I mafui e ne. Pe amai a o na whaia le sa ilinga. I lalo le maufale lea ua whaale anga ina nei. Ona o nei mafui e pe ona tūla i mai le so. Ea mai o le tūlanga le da ma o le a e va ia fo ia tātou telefon. E le ngata i le awa uli nei lungo TV. Ea o le tāfu i o le ono i le fiafiana nei. Ea a wala vai e le no fosi le fia tālo whai nei nei ai. Tālo whai nei nei tangata. Ea tātou te alafa i mai lea tai au ma lea tai au. Tātou te le mai lopo a me tupuan. Ai o lo wola lava sound uni malo wola ta pena pena. E le ngata i tūlanga tau leo langa nei. Ia pa pe fo ilo wa male e ana leo la le kako ke Femasa wa ia pasia kui I pasia ngi oli kau sulu I foi I fe e angi oli at taps fa talavantu le nivango la Oliver before le so ya junior for more ja male aingolo ma to be dai Brisbane out to Talia ma tu ai la to wa mali liu ma so I fua ele nganta ilea fa la brave fa la natura I Venezuela ya ole chile fa vita lo mai ma we so I fua I to tono ole dei o langa e kula ia le lo wika e le vai pola se kuka fa kali fa na wa on ile dei fo ia so to Only because
itau sanga o mai tau pe sunga wanga yeah se mulinga foi le tene ale se fi ole ata e fai o lo fa apa po mua o lo se ifanga te fa amawa lunga e te fai tala te va ai mawa la lo lo fa atau va tau nu ai le upu do not judge the book by its cover susu e ma e fai tau ia e malama lama yeah yeah o anga lava nei o mafutanga esa o ai ulanga tupulanga e uma o teie o fo itama o mea lilo fo idualia ina uma ile ala
matafia ai ua e tu na o ita e tawivi ai loa lofa lea o te ola Hallelujah, ai awale popole mai, talitonu, oh te feel in my fire, oh olea, oh folinga, oh te malosia. Loa lofa lea o te ola Hallelujah oe ile nu ue mapuai pele ele ai se loto e fai Loa lofa lea o te ola Hallelujah oe ile nu ue mapuai pele ele se loto e Sa utuna va ai ile la ua e sola o matafia va ai ua e tu na o ita e tawivi ai Loa lofa lea o te ola Loa lofa lea o te ola Sukfonga maliena pese tapuni le divang o la woliva before ile o le ben o semi a toa I na ua lusful ma le tolu ma la familu telebute e nei aling tula tasi le ringvaing o le woli a fo le tasi a wadanto le programe o le a reto le ola a feo le vutua ma tumai talo fa malo le ngalo malo soi fu ma wia ma le dangi ma le nofo fo o le tala mai le matanga alwenga o leo O loo tausa I le nei se teini tite se fulu ma le tolu tausanga le matua sa fa peleo na le ilo mai I amkilani nei I le tai a I le aso ana nafi peita yani o le fa mai le tala leo o lo yelo la tau tali tanua o le tamai tai Ia Emily es fulu ma le tolu tausanga lo na matua mai le pitanu ule o paheke I le tu isaute o aukilani Ya o le fa peona yai nai le no fanga lea e tulalanta I Sylvia Park pe ona ta ua mai le tai ona le la. Ya o so se tas e na te sila fia se no fanga yai le teniti. Vala wane le tas po le tasi o lima fa mo. Ya o se tala fa no tele le tu inga tala mo matu. O tele lo yai pe o fiena yai sia teniti po le mena anu le aonga. Ia po le mena sa wisona a inga po fele mena anu iai ai o lo o fa no lo na a inga fun mal tolu tausanga o le vainga muli ia te ia I le aso na nafiolo ia faia se a fu o fuma fana lanu mu ia o le o fuai lanu moana ia ma le a fu ma ona se vai lanu liuki ia malana atona lanu efu
Ya whailao na e iai le tai ona le dai Sylvia Park. E vai ai le tini titi. Ya, palau le tasi. Ia po le tasi o lima lo mawhatia lau si ainga. E ana si e tini titi. Ia, o le whamaratu fui da mo tātou whaima si haki ka miki. Ya, whaima e whamalo si te alu e wa ai. Ia po e lea onga le teime tu ai lea onga mapiki ma. Sala te tapo ya tu te musu mata puni mai no utu. E te so ona ma a apa mai. Ma futi atu lo ulu. Wa fa a di no poto ya upu matala. Ando lumi ai lo wanga sala. Wa e fa anana ya ume anda pai. Wa leba o na o mai. Sasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu I papo. O pinga ia e te no fo mawai e te mana o te masalo salo. Wa e ata e mafa ale o tele mai le sanga talu o tala noa. Au tau sa e umale a fula upuka o le kopa e koko Samoa. Sole tango la sepuni tango la palusuka tau alewa uma. Le falawa mata le pule o e pepi e nifuka. O tele isau ise umbukuka. Tele isau fo ise pangu tulusuka. Na o sawia te oe o na o le tapa ai unga. O le pa ai po I ponga le wanga mosu o yasu uma. Wapio ai le amo fau. Ai longa te loa lo upa ano noa. Ute no voi le aso asoa. Wapei to se tama I teine I titi le pa amomo e no tau moa. Wapei a ua se pui mu. I le pui no le pato anga. Ao loo e ta aloa ne iau pa anga. Ai pai au masua pala pala. Sole tango la sepuni tango la palusuka tau alewa uma. Le falawa mata lea pule o e pepi e nifuka. O tele isau ise umukuka. Tele isau fo ise pangu tulusuka. Na o sawia te oe o na o le tapa ai unga. O le pa ai po I ponga le wanga mosu o yasu uma. Leilo mai
Don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele suenga tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e lai titi tele. E le au toi whapena mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 ma le valu. E 5 ma le valu pe 5 ma le iwa loa o tau sanga ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma whai, se I atoa lau 5 ma le 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. Sunga o whenga whākau e lo kawa le fō maunga Max Ila. Se nga uka amilo I au kilangi. Mo koe fo I mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A o le mea Pico City. E ngā le lua 5 ka lalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Tanoa, tanoa, tanoa! Mawa e whapitoa al whale ofu o le tanoa. La e il whanau, e ta I loas furuta la. Of tino a li ima tama, ua ta I loas furuta la. 5% to e se mai tau la e tinama ta mai tai. Air, susu mai loa I le tasi 5 iwa o ne hanga mall o ne hanga. Pe whafso ta I mai I le lua tasi fitu, tol whawha ono. Tanoa, tanoa, tanoa! Eva mai pea I le radio kasi 5 iwa kolu a mo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whātalofa tātou atunuu mai tātou podkalame o le Reto Leola I le nei aso ia malo le soifua manuia o le tusia kalatia 5 al whai upe fitu e whapea a wā o le tino ua tu ina nau lea e te te atu I le nganga ua tu ina nau fo I le nganga e te te atu I le tino ua fete nai fo ia mea o le upu o le nei aso e whapea o le taua o lo whengai ma oe. Ua eiloa o aso uma o lo o iai le taua o lo o tauina I tu tonu o oe. Whai mai le tala le tu spaia o lo o fete e nai nei mea I le whaperetania whai mai these two forces are fighting each other. O nei malo si anga e lua o lo I tu tonu ia te oe. O lae kau, le whasa mola iai, o lae fete e nai, kai rupele awe au kau e lua e presa kule si au kau, presa mai le si au tau. Le mea o le tupu I tu tonu ia te oe. Peitai, ua tuina mai e le tua ia te tātou, ia le aia te tau, le right. O le aia te tau, tātou te whiri ai, po o whea ia le forces. E ke au iai, whele le au kau e te au ai. O lea la ke whiri. Po le forces lea kokongu o ngā kula leanga o le tangata. Po o le forces lea po le malusi anga I tutonu. O le nganga o le atua. O nei la malusi anga. Ia o lo o a vau le kaua yaso umalawe le mawhainga I loa kaunga e makua whaai tete I lava. E iai le tau roto whaperetania na whaalongo whamatala te malo foi leo foi lengo David Jeremiah
Fai au longa lava le lunga le YouTube. E ai lana whamatalanga whapea, e ai le tau roto whaperitania. E lua, fai mai le tau roto, a whaasa moe whapea. E lua ia malosi anga, o lo i te tonu ia tiau. O le isi malosi anga e le lei, a o le isi malosi anga e le anga. O te alofa i le isi, a ita i le isi. Peita, o le mea o te whawhanga ina, o le malosi anga le nā, e manu malo. Ina ue e talia ina ia le ali whaola o Yesu i lau o langa. Ua avea o e matangata fau, pe le tala whara kuspa i o se o ia keriso, o le tangata fau o ia a. Ua iai le natura fau o i te tonu ia te oe, ua iai le anganga pa i e fisosoani. Peita, me mkau kia. E le whapeo le ave e se ai, ia lou natura nga e soifua mai maoe, le natura tuai. E iai le ngā kula fau, aolo iai pēr ma lou natura tuai. A le mea la ka utele, e whaalango lango ia le natura e malo yasa uma, i lau mea e ke whawhanga inga. Whaatita inga pēr upulea, a e tango e whawhanga le natura le lei, ua malo le natura le lei. Lango inga, a e kango e whawhanga le natura le anga, meo le tino, wa e whai tau tusi na kalatia, paulo ia kalatia, olo iei mea ngā luenga le tino, ma ngā luenga le anganga. Ia, a e tango le whawhanga se meo mea ngā, o le mea lava le nā, e manu malo i lo o langa. A e whawhanga ina foi, ia le natura tuwai o lo o langa. Wa iai le anganga i kukongu ia te oe, ka umawhai e whesoasoangi atu ia te oe. Ai le umalo ngā lala i meo le kingo le ngei, ke whaalongo i le ngā luenga le tino, ma le ngā lue mai o ngā lala o natura wha le tino. Ke mga oe whaamania ina, o le unga, e unga vai le au kau le a, po le forces le i tonu ia te oe, whesoasoani mai ia te oe. Ai malo ngā luenga le tino. So le upuwela mo oe i le aso le ngei, o le whesiri, o le a le force, o le a le malo si anga nei to tonu o e whawhangaina. O e usitai mga wai le nganga pa i o le tua o lo malue mga ioi atu ia te oe. Whaatonu oe me kakau mai whai. Po e usitai tu ina naunga o le tino o lo o ngā lala mai whaakingo mea e le te tau o na e whai. A wawhai mai i le tala fo lea a paulo na i le tusi lea. I whai upas furuona. Ia o tau sawa vali i le nganga o na le whaia lea o tau le tu ina nau o le tino. Lono winga. A e kango e usitai mawhawhanga ia le kufa le nganga o lo wolanga. Ke alu le lotu, whai kaulau kuspa ia, ko anga e tatalo. Me ai e whai o lo whawhanga ina. Ia, o le me kupu, e unga le whai e oe me le ngā lala e isi me o le tino. Ai mangu malo le tūtaua, o lo o iai le nganga o le tua. So le upula mo oe le aso le ngei, o le taua o lo whea ngai ma oe, o malo si anga e lua. Ki whea ngai whai mo oe le aso le ngei, a o le lui mo oe, o le au tau e ke whalala i ai, ma whawhanga i ngā ilo wolanga, o le au tau le nā, e malo ai whoi oe. Ne tua, ne yaso e te ngai mātou mataua, le nganga ma le tino, ia ngā wai mātou i le leo lo nganga, e o lai mātou i se o langa manu malo, whawhitai Yesu. Amen. If
Leo Joel tolo tui tama mavania tolo ele rivaingo lea uli malapese a pese vaitafe tolo ngā tuile polkalame la rin tole ola mole tuile nganga whaafitai sungal whaife au ya pasta la whaile kopa le Assembly of God I lano I savai mo le whaapoponga o le tātou polkalame la so la antoi museisi o le whaapoponga ile Taimi Masani ile asoa tai au. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be whafau lau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale. Whaapso ta I mai I le living space. Whai a 4 quotes, mao le so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whao ngālau Community Services Card, e se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai, pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu, wha valu tolu o le tua tusi, tolu fitu lima, Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Ta lia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papa Toe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. O nisi dau tātou whasalonga whaapisi nisi le rivaingo la wuli dau tois fululua miru tau na tālea o leitu lai lua tāle lua o na tōlunga tufui leo stautua mo oe le reia tofi o nisi nei o tātou whaalinga ma whaasilanga leo tōlu mai leo fisa o le Radio Samoa le nei fo ia sa tofi a wala wale long puiri o lo taupa ia ma lo o tau mamalu. A wari ngalo sa lo minga o le tusi o le songafa tasi ma le lo minga o le vau filifili ma wai wha pengo sa moi sifo tutuila mamanua o nisi o talatu o Samoa o alanga upu o le matafa i o le matai le whainga o wha le walave pe o wha I poiponga ma liu le o si o singa o ainga pe si le whainga o Paolo o si I wha aloalo wha langingo e ka le sia ma le tele o le ngangana o wha aloalonga. O lea ua whaapauina le tāwi le na o le 5 tala I le tusi I o e 5 tala I le tusi o le songa po le vau filifili ai le mai a le masina o Iulai. Mona o lau fisa o le Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hobel Avenue Manukau e maua tuai sau lo minga morisi whaamatulanga walau mai le tāturu merana o le lua ono lua tasi 5 iwa tolu lua ono lua tasi 5 iwa tolu e pe tanga iane le tātu penga te whailangi o le shopradiosamo.co.nz shopradiosamo.co.nz e whai mai eisau oka whaafitai. O leisi an tātou whaasilsilanga mai le ainga sa siu manu. I lewa ma le whaaloalo wala ngā isa mana tūlari ainga o nofo mamatai a ainga sa siu manu na taupulei na whaatoluina I le masino Iulai lua whiluono
ua whailo atu ua tolo ina nei le nei wha moe mo le masino te sema I lona aso sfumaleiva lua whilu ono. Tātou ainga umolo alala I New Zealand, Samoa, Australia, mai se toro. Ua leo o nofo masau whae pe o na talaroina mo Iulai. Ai ua tolo poina mo le masina pe o na tā ua ia te sema mo o lo o tausi le fia. Tailo sania le tātou wha se longa le nei le sa o le ainga sa seu manu. Le tinaya seu manu ana teni, seu manu la faele, seu manu Ioane Wikilifi Ioane Tusani, seu manu vau sea a Chong, tia whaafetai a Chong, tia sione le tolu, Ioane lei a tawa, fono yata faunga faumuina, pelesi seu manu faawila, maungo tia a talo sanga. O le whaasilsilanga mo tama matene tuai uma sa o tawina le kolisio a vele, fono tanga a kopa au kilani New Zealand. Whaamolmole wala wantu ma le whaaloalo I tama matene tuai uma sa o tawina le kolisio a vele, o lo alana papa au I au kilani, ina ia awai mai la tātou fono tanga, e le aso ua ta ua, o le aso tona ina ia aso lusful fitu Iuni, I le tulai tolu I le awauli, no fuanga e whaiai o le Youth Line I Manukau, I le tuatusi o le tasi whalima St. George Street I Papa Toitoe. Whamole mana tua maila o le stala I limas furutala, mole tau sanga wha le tupe maia a perila lua whiluono, se iau lia mati lua whilu fitu. A lofa le tapa au I le langi moli a tielo o tau soi fua maso mātuola, wha te tele o lo se nia le prestene, ma le ofisa le a kopa I au ki lani New Zealand. Alexia tātou whaasilsilanga tāua mo le mawhtanga sa punawa I whale a lili o lo alalama papa au I au kilani nei. E o tele taina au o maunga loa, matatala le taafi tua lua. Lea nei whaai aso o le ainga sa saumani. E mua lavora o whaatolo wantu I paia o le atru, awa o lea wata oto I le anga tonu. Maua umafoi o na tu laupua, paia mamalu o Samoa. Mai le ai lau se tasi nai te toe ave sea. Ai wha sin tonu le rei wha sin silanga tāua I alo matama whanau le rei nu o sa punawa o loo a fioma papa au I au kilani nei. I le ava ma le wha aloalo I te tawai o le a le wha tonu wina le tātou bāwhtanga. E pe ona tupoina mo le asolus mo le fito Iuni lua whiluono, ona oni tua no ale ma alufia I le maleanganga whaalon lava. Ai o le hawa taunu ina lava I le aso lusu malimo Iulai lua whiluono, I le afol se fulu le taiao I le no whanga sa wha taunu ina I la tātou lotu wha maratu, I le holea le PIPC I one hanga. Wha mole I a la tātou mawhtanga, mana tua mai sau tai e wasa tātou wha malostino wha pia foi I a tātou la fonga. O le nau lava ina ia wha mautuina ma wha mausali ina pia, le alu I luma o le mawhtanga, a wasi o tātou a whianga I Samoa ma New Zealand nei. E le manatu maulunga tātou tala soifua ma ia sopo atu iei le soifua ma le ola, tātou whilo iei le aso a tau whaina. Whaiala nei wha silsilanga ma le anganga wha aloalo, ele lau a whono ma le komiti, a le whianga o sapu nawa I whalea lili. A inga poto suli uma a muli a vii sa lei antawa I manono. O le antau to ia wha mai neo teilo loto sa ma whainga sa moa, mai lava I le ngalu whaatio o le tui manua, se ia pa ia le vailuanga o matangi tu lau. Fa tulo foi le whainga luenga le tua lo whano no manua wasa manui o Samoa mo nei ma taiao. E le talutolunga maulunga o lo tu maulunga pea le pule wha soifua. Tulu ia le tua I lo tu soifua ma so manta wala. E le manatu le a whanga tonu ia le malama ma vili tonu leifia maina. E ala I le wha moe o le nei wha silsilanga tāua. Mo lo tātou a inga poto e muli a vi I sa le antaua manono. O lea wa se tofa I le sao, o le tātou a inga le tofa I a futi tali wha I futali. O a ia whiranga noai, e fia maua sa tātou whilo inga wha mulmole, I le aso lima o Iulai, I le tulai wha I le fiafi, I le The Bailey, I le lua fitu lua te Rakau Drive Burstwood.
e fia tala noa ina aini mata ua mo le anga I luma lo tātou ainga a to ai mawha moenga tāua a walo tātou ainga I muli a vi. Te tano pēr malanganga maulalo I moli ta I le tualo tau soi fuma so mātuola I le rāsa ua fuafuina mo le tātou whilo inga. Pau tailo se nia le tau whai le sao ia futi tali whaifo te lea matangiolo. O le whaasiusilanga mo ala matama whanau ala fio ango vai moso. Tau to ia wha mai neu teilo loto pa ia Samoa. Pa ia mai le taisa masamo le tui manua se ia pa ia le lua loto. E le se tasi nante toe sango le ngole iai. Ai whaasinu tonu le nei whaasiusilanga I ni alo matama whanau si o mātou no o vai moso. O lo alana papapa au I au kilani nei. Pa ia la vale le suo le tama le fale ia mātaia. Su soali I malamatua o pantau ave. Susu le nofu antama ia melei le matua ia toala matui fea lau lua tō wha I ngā matua ia manu le leua ma whalenga fulu wha pēr tō manga une ia ma lea o ngā mālie wha pēr le malai taluai ono leo malanta le vaivaa ua le toi mamawa e amataina le wha ngā tama o le lakapia le au kilani sa mo le nei tausanga o lewa ua valu alusia ia au le la au I so o tau whirangalo so swani a wā e susu e lava o tātou wha malama ma vava aisi o tātou nuu na tātou soifua e ama o tātou ola maiai e le lei lava lo tātou tau esea nuu poto. O leo ua wala awa tuai lau tau paia malau tau malu o ai lava se alo matata ma whanau le rei nuu o vai moso e fia tu mailo na tau au e so swani e le tau mawhainga Malea tina ina o le aulaka pia si o tātou nu e pele I loto malea nganga a fifia mai matala au mai tātou ngā lulu e whatasi. A whaifoio ieinio o tau walo o lo iei le tāleni talia malea nganga fifia e lei tau whailoaina o si o tātou nu na soifuani ai e nisi o fitu popula malongolongai le nei wha anga tama o le lakpi. O le wha silsila antuai e fia maua sa tātou whiloainga e le stona I nei a solusu ma le fitu o Iuni lua whiluono I le tulais fulurua I le kalapula kapia le Otahuhu Rugby Club po le Oats. Alofangia le tua le anteitai tuelo tau sui fua malamantu ola tātou whilo iai le aso I peo le tā wilunga ma le whaano al tele lava. Pāmtai o lo seinia e le laulau ala tātou o lo kapia tamo le mau I au kilani I New Zealand nei. Ea, ma le tātou whalinga mulimuli a inga sa sawa inaia a inga whaarufani pese whea manaya le lua. O le whaamanatu I suli uma o le ainga sa sawa inaia a inga whaarufani pese whea manaya le lua. I santu iantua I sawa I mo suli uma o lo au mau I so se tafa o au te aro nei. O le tātou whaamoe whaatonu wina I le stora nei a solusu malfito Iuni lua whiluono. I le nofanga o le Mount Albert Senior Citizens Hall I le tolu Wairere Avenue I Mount Albert I le afo le sefulu ma le tasi I le tai au ta pena mailau a inga mo le tātou whaamoe ma le tua mai sau plate mo le tātou lani whiloa I le nā so to whaina pao taialo seinia I le laulau ia ma le tai fono o le mafutanga na le ainga sa vaina ia e pe ona e whaafonga mai iai le nei fo I vaenga o le awoli. Ia, o nisi nao tātou whaalinga ma whaasisilanga o leo tonu mai I le tautua malau nangane I le radio Samoa tasi lima Eva tolu amo. Tolu amo. Maua tau nunga tui nea mala tau mo Samuel le nei so tofi le whaatawhiti o ngā luenga tute ma whaiva lo filima e pe o na whianga ielo tau pa iamalo tau manu le asa ngana o le tau te mani le tātou bāwhtanga poto le tau tai e le teimi sasi e lana ai tai tai antu le tōlo tau soifua e ama so mātu o la te au tātou whilo iai I lunga o pēr mga runga le ea I le tau tua whauau a le radio Samoa o le ngalo por kalame o le ngā ngai whaiva o le whianga ia le a tau savei le tulai wha I le awhia whidei manuia lau singa on toi e mana tu au whala au vai tami te piki wha soifua ia. Ma pesele leu fatu moe ai ua e vai ua e via moe
Dark by line, la my bear. I say, oh, a pia, a tuilea. Who are Daddy Tony Love, my homie. While they are my war morning, but they are all the arm and the coileoti. I buy you and give me a back the smile. Damn, left to Lima. All night, much Samoa, my new sea.